Buongiorno, buongiorno, c'è un po' di occhio pecoro, ma noi abbiamo la soluzione L'ho schiso, guarda come schisa bene, vai, schisa tutto Ora che ho depecorizzato bene bene l'occhio, perché vedete quanto è aperto No, vabbè C'è proprio, ma guardate, sta pieno, sta pieno proprio, sta pieno di figa E poi vedi e fa, così capito come E sta pieno di figa, sta pieno di figa Ma sta pieno, ma Vabbè, non ci crede, va bene fuori Si incazza sempre Guardate Ma quanto sono belli, come si fanno ad amarli Io comunque sto andando a correre ragazzi, perché sono diventato un panettono con le gambe Non importa se piove, è freddo, sono tutte scuse Obiettivi in testa e pedalare E poi guardate, cosa vi faccio vedere stamattina La S di stronzo Ma che cazzo è? Ma che? Ma ma ti scacchi dico io Ma sei voluto qui? Proprio scocito io Stavano Mettini Ma che è? La trombetta Ma che è? La trombetta Ma mia Stavano in la trombetta Stavano fatte la stessa No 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 Buongiorno Ma ma ti scacchi dico io Ma buongiorno Buongiorno Ma che è? Ma buongiorno Ma buongiorno staccato Ma la tromba Ma si va a tromba No Camina Leggi Nonna Maria Che il Papa se dimette Va via Se dimette No Va via Va via che lui è bravo Va via Se dimette No Si Che lui è bravo Che fa lui? Amo gli ultimi Va via Gli fa sempre così col gargatozza E' contenta La macchina Guarda come ride Guarda come ride Guarda come ride Nonna Maria Ecco che ci parlavi col Papa Non c'è mancata Mi sono tagliata Da sola Mamma mia che taglio Che hai fatto Sembra un casco Sembra un casco Non c'è mancata E di là Non c'è mancata Mi devono Sui occhi Certo Bellissimo Hai già messo Una padella Si Voi quanto sei bella Quando ridi Fa una bella risata Raga ridete Che fa bene È endorfina La mia Sotto la luce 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 Elicottero E vai Tutto è uno Stroncio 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 Ma è meglio Tutto è uno Stroncio Doppio Da come Doppio Stroncio Doppio Doppio Due Stroncio Guarda che cazzo è bella Ma è più bellino Fermati Non fai così Era uno scherzino Ma battoli Guardate dove sono passato All'oaci del celiaco Ecco Elisa Buongiorno Guardate che bello Tutto bene Questo posto è aperto da poco Sì Aperto sabato E siamo andati fortissimo Sia sabato che domenica Anche oggi c'è ritornata molta gente Quindi venite a trovarli Venite a trovarci Potete trovare Tanti Sono tutti Senza glutine Per noi celiaci Potete trovare Roba bio Senza lattosio Al top Per stare anche in forma Guardate Anche la colomba La colomba Chiedo una prova Veramente ardua Che mi dai Elì? Quella là? Torta Torta di Pasqua Sentiamo Sentiamo I quadrilli indovinate Dove sono? Eccola Siccome domenica Non sono potuto venire Sì già Guarda Ti ho portato la mimosa Perché ieri era chiuso il cimitero Eccola Te la metto Un cerino Di padre Pio Sì già Ti ricordi quante volte Con la carrozzina Te portavo da padre Pio Che bei ricordi Raga Manteneteli Vivi Caso oggi C'ho anche Guardate quanto è bello Il giacchetto Di Razzigiana Quanto l'amavo sta persona E quanto mi ha dato Raga Che ti ha detto nonna? No Quando non capisco Sono sordo Quando Quando non capisco Non è Ma tu dove sei sordo? Che cazzo Ma io non c'ho Ma Che stai a guardare? Fai a me Ti fai a me Fai a me Ti fai a me Mannaggia La madonna No Non ce l'ho via Ma No Mi lascii sempre Pasta la voce Ma come fai? Apparecchiamo è quello della luce, non c'è più la bolletta non capisca mia ma l'affanculo tu le raggi sono tutte stesse per le raggi che mi fanno cazzare non mi fanno bestemmiare prima di tutto ma bisogna parecchiare fai una cosa, porti a Milano con il film rompe tanti coglioni mi chiamai quando sto a Milano mi chiamai 7-8 volte ma io non ti chiamai no, mi hai chiamato 10 volte quando stavo a Milano hai capito o no? hai capito o no? vattene una piattata abbiamo appena fatto una foto, vero? si fate swipe e andate a commentare secondo te quanti commenti ci saranno? che ne so io? vediamo, vediamo fate swipe che io dopo faccio quel lavoretto là chi commenta di più eh? ho la pasta integrale però vicino un raviolo con dentro la zucca di nonna Maria lo devo assaggiare buonissimo però incredibile fuori 8 gradi ma attenzione perché vuole far nevicare ma non lo sa se far nevicare incredibile attenzione sta passando sta nevicando sta nevicando guardate mentre nevica perché la neve porta anche gioia la neve rappresenta Natale la neve fa pensare a Babbo Natale i bambini, Labbio Natale, il presepe sta nevicando incredibile tutti gli impianti aperti ha nevicato guardate che lavoro guardate che lavoro come ha nevicato guardate come ha nevicato è contento un coccodrillo che vede la neve guardatelo ma è possibile che ogni volta che mi metta a mangiare ho da avere un bel chile di qui e attenzione ora miscola, rimiscola adesso sinistro miscolisco, fischio ma faccia tu no, cadonna tu e non mi ha rubato i coglioni ci sono un video qua che è? eh? leva questi simboli ma perché? è imbelli ma leva questi musicali leva gli coglioni ma perché? ma cammina ma questa è un bambino è bella è una famiglia ma perchè sono tanto belli la ma è possibile che uno abbia stato lì con i *** ma dai ma è un belio, è un simpson ma ti pare che uno la sta a guardare stai imbecillato di qui ma manchi più piccoli da due anni ma perchè che c'è levalo, scemo è un belio con la testa guadagnata con il merletto sopra ma è un belio no la retta guarda quanto è un belio guarda quanto è un belio e come te lì no no ma non c'è un belio ma va beh levamoli tanta realtà addormenti buonanotte, buon riposo buonanotte, buon riposino sotto pallino come? come vantano quella ciocca ma che stai a fare? ecco il cuscino che stai a fare? che stai a fare? oh ma non mi senti con io fammi sentite che stai a fare? io sto qui per vedere la televisione non fermate vi ricordo www.carlettolife.com il nostro merchandising chi acquista entro venerdì parteciperà a questo contest dove sarò io io con la macchina a connearvi i prodotti quindi venerdì sera chiuderò il contest e sceglierò a chi andare a consegnare posso cioè sceglierò sarà quindi non lo so dove mi porterete però ricordatevi che sarò io un fortunato per chi è all'estero giustamente metterò a disposizione una videochiamata con me e nonno Faustino quindi se siete all'estero giustamente e non è che posso venire all'estero faremo una videochiamata quindi swipe up mamma mia sei anni di linguistico eccoli eccola arrivata sempre adesso andiamo con la mamma a fare una cosa perché la mamma è importante ragazzi molto importante ma perché ma come perché basta compri me lo vino di Pasqua sì ti compro io perché il suo mare andrà a legare no compri me lo ma levati di coglione compri me lo vino di Pasqua sì valla a comprare di coglione compri me lo vino di Pasqua me lo vino di Pasqua io non posso mangiare compri me lo vino di Pasqua levati costi su cento la parte il pennello mannaggia il작ume ma sbattane guarda stasera che c'è una magna che c'è una magna tu la piccagna 七 la piccagna asilio la piccagna ti mangelo la voglia piccagna come c'è ma no piccagna che è la di piccagna Picagna Picagna Vieni qua Fa bene Picagna No, picagna Ma sarà uguale Picagna No, picagna No Dov'è andata? Vuoi lasciar quei coglioni? E dopo? E dopo la devi affrontare Non c'è una capra, dammi la picagna Che vuole? Che c'è quei coglioni? Che vuole? Niente, buttanele Vuoi la picagna? Sì E che vuole? No, che seppia La pecora È buona Com'è? Com'è? Buona Com'è? Che sacco di coglioni E poi va a mangiare Ah Oh, vabbè No Vabbè Sta pieno Di picagna Sta pieno di? Di picagna Eccola La picagna Ecco qua il video su YouTube Fate swipe up Nuovo video ragazzi Questo è proprio epico Fate swipe E andate a vedere Eccolo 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 No No Guarda chi c'è Guarda chi c'è Guarda chi c'è Hai visto chi c'è? Che cazzo c'è? No Ma questa è scema Chi? Chi è scema? No L'erreo di fedeli Nonna marì Che ha fatto? Che ha fatto? Che ha fatto? Nonna marì Che ha fatto? Tiene questo Che vuoi dire? Ma che vuoi dire? Tiene questo Che vuoi dire? Che vuoi dire? L'erreo di fedeli Gli alicchiappi Si strappano Così la paghiamo Anche questa Il violente Il cazzo La paghiamo Va via No No Attenzione Attenzione Bar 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 Attenzione Attenzione Bar Espulsione Fuori Te ne vado Non l'avevamo capito Però questa è espulsione Non potevo far meno Ragazzi Mi dispiace Scribile ma vero 25 gradi Ma come fai Sta a 25 gradi? Ma sta a sentire Se tu non ci vuoi stare Leve ti dico io Che io ci sto da me Ma a 25 gradi Sembra di stare Eh beh 25 gradi Sto al mare